Hi, maupay nga gab-i, mga may guys. Nagkakaros ak hin saging para hit ak sagmanihon. Para buwas, Sabado nga adlaw, may-ada ak sagmani. Inin, nagluto ak kakulop, pag-testing ko kun ano an process, kun maiha ba, kun ano nga diskarte an makakakuan. So, syempre, nagluto ak, nag-video ak, nag-post ak. Content creator man gud kita. And then, may-ada na dayon nag-order. Makuri ko man tanggihan kay basta aanhi ka hin hini nga pakabuhi. Pagkaya hit lawas, go. Pagkuan, labi kay mga suki, suki ko na hiya hadto pa. Maiha na, bisan ano nga ak pagkaran-an, bisan ano nga ak paghimuon nga karan-on. Talaga napalit it hiya kun karuyag niya. Yak di man da makita nagpipinanguan. Kun karuyag, kun nakita hit ak mga post, amo it magkuanon it hiya. Ma-orderon it hiya. Hi, Ate Marites. Amo ito, nag-order hiya. Siring ko, sige na. Kuanon ko na lain kay total para makuan ko pa kun ano pa it ak dapat idugang, kun ano pa it ak, para ma-rate ak niya. Nga, para ba makuan ko, magamay ko na ba? Magamay ko na. Although maaram na gud ak hin magsagmani, gaway. Pero gaway, magpre-preparar ka gud. Amo it nagtesting la ak han ano in han saging kay, angod la, first time ko pala liwat in hiya nga, hibabaroy ko pala liwat hin nga pwede ngay-an sagmanihon it saging. So, nagluto ak kakulop. Tapos, pag-post ko, may-ada na mga nanmi-message, may-ada na mga comment nga, sugad hiton, anak ngani, mga suki. Amo iton. Himuan ko na la. At the same time, ito it ak luyo, nagluluto ak hin biko. Para liwat buwas, order da man ha ak kay may-ada liwat ak friend. Para palit gihap ini hiya, mga suki ko gud. Mga suki ko. Darad-on kuno nira ngadto ha Guiuan. So, ginhimuan ko hiya. Alas 3 it aga it ira paglakat. Amo it yana. Alas ano na? Mag-alas 9 pa la, ginlutoan ko na hiya. Tama naman liwat nga may-ada nag-message ha ak. I-order liwat hin biko. Anak la hat paglulutoon is para la kunta hadto kan, kuan, kan Madam Kinesa. May-ada man ngahaw da man nag-order, gindugang ko na la an ak lutoon. So, buwas, it ak karan-on nga available, an marasa nga biko, ngan hin sagmani. An sagmani, may-ada na, kuan la niya ginhimo, tulo ka sapad, may-ada na may tag-iya, an usa 10 pieces, an usa 12 pieces, an usa five. Five. Tapos, it iba, the rest, kun may-ada magpaduhol, duduholan, syempre. Kun waray, akon ikukuan ngadto hit ak mga suki nga iba, nga mga magpaliton, mga buotan. Of course, ngadto hit ak mga kasangkayan para magpakatilaw. And that's all. It pagkaros ngay-an hit ano in, hit saging, an yelo la an gintatanggal, sugad man hito, no? Wara na yelo. Kasi dapat may-ada hit pinakapanit hiya, nga iya unod. Kay makuri man lahapon, amo iton. Dapat nagsasalin hin pinaka magkukuan ha ira, magta-tight pa ha ira, magbubug-os ba. Ako rin man kun pagparot mo, diretso an palaman. Pero diri gihap ginpaparutan pag ginluluto. Ayan. Ada la gihap. Tapos sa pagkudkod han ak saging nga himuon nga sagmani, katapos ko pagkudkura, syempre, an iya kinudkod kay may-ada kasi napakiana kun ano ngahaw kuno it palaman. Siring ko, baga la kita hit naghihimo hin kuan nga panananggalon, tapos igkakabalik. Titimplahan, syempre, titimplahan. Baga la hit mga uwat-uwat ba. An iya kinudkod, amo ta gintimplahan hin asukar, margarine, et cetera, mani. Tapos, pagkakuan, pagkatapos na timplahan, syempre, gin-ukay. Sugad na hin hiya, oh. Sugad na it hiya. Sugad na it hiya. Amo it hiya, gintimplahan na it hiya. Amo it igkakaba. Amo ngahaw it at igkakabalik nganhi han ginkudkuran ta. Diri la ginpupuno kay an ak una nga ginhimo, gintupong ko talaga hiya, ginlevel ko talaga hiya dinhi. Nabus-ay hiya, nasulig pa kasi. So, dapat, diri gud hiya gipunoi. Oh. Diri gud hiya gipunoi para diri hiya na, diri ba hiya naangat, nasulig kasi. Pag ano, pag gipunoi, naangat pa hiya. Nabuka ba, nabungkas. So, dapat diri hiya pinupuno hin ura-ura. Sugad la hit. Alas 11, alas 11:30 na, pagkatapos ko hin kuan na, panmalamni, syempre, panhihigtan para diri magbublag, parehas man la it relasyon. Gintitipigan, balitaw panhihigtan para diri magbublag. Kay syempre, makaladkad it hiya. Maliliya hit pagkaladkad hit tubig. Kun diri higtan, may posibilidad bumulag. Bisan pa man it kuan, nabulag la gihap. So, hihigtan ta ini unina. Tapos, papakaladkaran kasi an nag-order, early niya iginpapa-deliver. Alas 6. So, dapat, pagkatapos ko hini yana man palaman, diretso sun-ad. Para pagkaaga, pagkuan na la. Panhinis na la, pag-prepare na la. 1 hour nga paglaga bago maluto. So, amo iton. It's sagmani. That's all for my video. If you like my video, please comment, like, and follow. And paki-share na rin. Thank you. God bless us all. Pug, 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 pug. Pug, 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 pug.